Evet, Luka Bakal kenar kuma. Didi Geyt Klapp nu bot. Hræðir, það er kjærlega fyrir, aldrei fengið gjöf áður, nokkuð tíma. Aldrei fengið gjöf áður. Hvað gjöf? Let's talk insanity. Hello there. Núna Hugleikur Dagsson. Takk fyrir. Það er það Svo búið að stofna fyrir þig hérna svona Amazon account. Já, ok. Svo ég verði bara FUCK AJÓ!